Assalamualaikum teman-teman, hari ini aku mau ke apa tuh namanya, konsol diskusi tercanggih ya. Katanya kalau kita itu harus ngambil ini daun, nanti kita kalau pencet tombol itu diskusinya akan muncul sendiri. Dah ya, segini aja ya, kita jalan dulu. Kita sudah mau nyampe ya, dan ini tombolnya tuh ada tulisannya. Kita oh iya itu ada yang Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat datang ke Homesel Squishy kami. Oh iya, ini itu ya, ininya ya. Dah ya, aku mau itu lagi dulu. Aku mau apa ya? Ini ada mau milk aja dia, aku pencet dulu ya, taruh bentar loh, ini dikit ya. Milk nomor 2 ya. Wah, ini milk. Oh ya, shopping bagnya mana ya? Oh, ini shopping bagnya. Ya ilah, shopping bagnya ada di sini sih. Aku taruh sini dulu. Terus aku mau nomor. Bentar dulu ya guys. Ini aku ribet banget nih. Nomor apa ya? Bulat, coba bulat. Ini bulat apa sih? Wah, itu bulat. Bulat tuh. Bulat kayak gini. Ya udahlah, biarin lah. Nah, aku mau apa lagi ya? Coba nomor 6, yang nomor 6 aja aku pencetnya. Mana nomor 6? Ini dia jatuh. Aduh. Salah. Nah, aku mau beli semuanya. Nah, ini aku yang udah apa ya? Baru berapa? 3 tuh, 2, 3. Milk udah, love coba love nomor 3. Itu dia yang love. Aku masukin dulu. Habis love aku mau yang mangkai. Ini ya mangkai. Awas apa ya? Ya maaf. Aduh, mangkai udah. Udah tuh, selanjutnya mau yang love ya. Kita pencet yuk yang love. Mana sih love? Oh iya, aku mau love. Sama mana ya? Sama pik paling mana? Wah, itu yang love. Ya, itu yang pik. Dah, yuk kita bayar yuk. Aduh, ada susah banget. Nah, ini totalnya berapa ya? Berapa nih totalnya? Aku beli semua ini. Ini jadinya berapa? Jadinya 2 juta, jadi kamu dapat hadiah. Ya, dia buat kamu. Oh iya, makasih. Nah, tadi aku udah bayar ya pakai kartu. Dah, ini kita bawa shopping bagnya. Dadah, selamat datang kembali. Dah yuk, katanya sih kita harus buang bunganya ya biar kita bisa kembali. Dah ya teman-teman, dadah.